poète. Trop souvent, ton âme s'inquiète en courroux et raillerie. Tu ignores l'apaisement des crépuscules flamboyants ou d'aurores légères. Au bord d'autres cieux, tu navigues en déraison, sur des chemins des lumières, plein le cœur de soleil. Si parfois ton navire sombre en naufrage, il nous reste ta voix pour charmer l'équipage. Vorrei raccontarti una storia d'amore. J'aimerais te raconter une histoire d'amour. Des joies démesurées, des cris déchirants, stupeur de chaque instant, et colère explosée, et des rêves pas mûrs, mais toujours en foison. Autour de nous, souvent, d'orties âpres et piquantes, mais par magie odorantes. Du ciel, le bleu éclatant nous caressait le front. Nous marchions insolents, l'espoir en bandoulière et les cheveux au vent. J'aimerais te raconter une heure, un mois, un an de ton magique printemps. Et celle-ci, je l'avais... c'est, mes poèmes sont extraits de ce recueil où j'écris en italien et à côté la version française que je fais moi-même. Donc. Et je vais vous lire un poème que j'avais écrit pour mes enfants. Forse mi cercherai. Tu me chercheras peut-être sous un tapis de terre agrémenté de quelques fleurs. Mais je ne serai pas là. Tu t'étonneras peut-être en regardant une photo fanée où le temps semble s'être arrêté. Mais je ne serai pas là. Tu te souviendras peut-être de ma voix qui, avec un léger accent, narrait mon chemin à contre-vent. Mais je ne serai pas là. Cherche-moi dans les... Excusez-moi. Cherche-moi dans le sourire de mes années enjouées, dans les larmes passagères, dans la fantaisie d'un vers, d'une poésie. Voilà, là j'y serai. Sogni, conserverò il sogno che si è dissolto all'alba. Je garderai mon songe qui s'est enfui à l'aube. Chaque soir, je le retrouverai lorsqu'il viendra bercer mon insomnie. La nuit sera alors un paradis, mais la lumière du jour traînera toute la souffrance de ton absence. Le songe donne une présence aux attentes. Il construit un temps éternel où la mort est presque souriante. Les tempêtes du jour s'estompent avec les songes que j'invente pour me souvenir de toi. Et puis, quand il fait froid, dans des journées pluvieuses comme celle-ci, je me fais souvent des infusions. Cueillette d'herbes aromatiques pour en faire des infusions d'espoir en confusion. J'en déguste à volonté, comme je bois les pages de philosophie, d'éthique, de critique et même de théologie. C'est une manie, semblable à celle de l'infusion, qui me rend plus calme dans une béate illusion. Je négligeais la poésie, dont la fautilité convient plutôt à ceux qui gaspillent leur temps en mièvrerie.